Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Ӏедалх ведда нохчо ГӀиргӀазойчохь лацар, кадыровхоша лачкъийна йоӀ, нохчийн бакъволаръярхо Янгулбаев лехамашка валар. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршо радион 25-чу подкастехь. Нохчийчуьра коьртачу хиламех дуьйцур ду ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. Если депортируют, ты сам знаешь, как, что будет. Резонанс, только резонанс поможет. Время очень мало, брат, действуй. ГӀиргӀазойчохь лаьцна 28 шо долу Нохчийчуьра спортхо Мовлаев Мансур. Ша лачкъа а вина вигина, шена тӀехь гӀело латтийначул тӀаьхьа Оьрсийчуьра дӀаваханера иза. Регионан Ӏедалхой тӀаьхьабевллера цунна, Кадыров Рамзанна цо критика ярна. Стохка къайлахчу набахтера вада аьтто белира цуьнан. Цу чохь латтийнера иза ницкъахоша шайгара дуьхьал даьккхинчу гӀуллакхана тӀехула хан текхначул тӀаьхьа. ГӀиргӀазойн Ӏедалхоша марсхьокху беттан 21-чохь Мовлаевна бехкаш дехкира бакъо йоцуш шайн доза хадорна. Луларчу Казахстанехула чу веанера иза. Туркойчу дехьавала дагахь хиллера иза. Цигара дӀа Европе а вахана, шена тховкӀело еха, яздо оьрсийн Би-Би-Си телеканало, нохчийн оппозиционерашна тӀе а тевжина. Цуьнга кховдийначу артиклехь билгалдаьккхина ду, тховкӀело йоьхуш арахьарчу мехкийн бахархойх, махкалла доцучу нахах хьакхалуш яц и къепе аьлла. ГӀиргӀазойчуьра бакъволаръярхоша боху, шина пачхьалкхан къайлахчу сервисаш уьйраш хиларна, Мовлаев Оьрсийчу дӀахьажохь цунна боккха кхерам лаьтта. Даймахкахь и вен тарло, боху бакъволаръярхоша. СИЗО-хь шена латточу хьелашна латкъам ца бина Мовлаевс. Цуьнгара хьал вон дац, хаам бира Кавказ.Реалии сайте адвокато Насыров Ильгиза. Марсхьокху беттан 21-чохь лаьцнарг волчохь хиллера иза. В части Мансура Мовлаева я бы сразу... Мовлаев Мансурах дерг аьлча, цо соьга ша а бахара, нагахь санна Оьрсийчоьнан Ӏедале ша дӀалахь, ша вен кхерам бу, я шен могушалла талхо. Цунна багардаьлларг ду иза. Это как бы прозвучало из уст моего подзащитного. ГӀиргӀазойчоьнан къоман кхерамзаллин пачхьалкхан комитетан хаамашца, стохка марсхьокху баттера схьа дуьйна пачхьалкхашна юкъарчу лехамашкахь хилла ву Мовлаев. И бехке ву террорхойн къайлаха лелачу тобанашкахь хилла ву, шайн пачхьалкхера хьал долчу нахана тӀелатарш дан кечлуш хилла бохуш. Цхьа террорхойн организацешна ахча латто Ӏалашо хилла церан боху. Делахь, оцу гӀуллакхехула Мовлаевна биллина бехк бац цкъачунна, боху адвокаташа. Оцу юкъанна Европехь куп тоьхначу бакъоларъяран «Вайфонд» ассоциацино хаам бира Кавказ.Реалига, йоккхачу АТХ-хь бехаш болу Мовлаевн гергарнаш Ӏедалхоша лачкъийна бигина аьлла. Лаьцначо ша бахарехь вуьйцург ву цуьнан ши ваша. Нохчийн оппозиционерийн хаамашца, карарчу хенахь Шеларчу полицин декъехь латтош бу Мансуран да, нана, йиша. Полицин декъехь бакъ ца до Мовлаевн гергарнаш шайн карахь хилар. Махкара 26 шо долу Сулейманова Седа нохчийн ницкъахоша Санкт-Петербургехь лачкъийна. Стохка дера и цӀера, ша сий Ӏалашдеш гергарчара ерна кхоьруш. Цо къола дина хилла аьлла, шеконашца Нохчийчу вуьгуш ю иза. Адвокатан ца карайо лачкъийнарг, хаам бина кризисан СК-SOS тобано. Марсхьокху беттан 23-чохь Сулейманова, цуьнца хилла Кудрявцев Станислав дӀадигира Петербургера петарера веа стаг. Царех шиммо шаьш полицин белхалой ду элира. Биснарш могӀарера нехан духарца бара, дийцина Кудрявцевс бакъонашларъярхошка. ЙоӀ Кудрявцев гӀалин 54-чу полицин декъе далийнера. Жима стаг дӀавахийтина, ткъа Сулейманова сацийна 150 эзар соьман цо дашо хӀумаш лечкъийна хилла аьлла. ЙоӀехь хӀума карийна яц, официалан версица хьенан хилла уьш хууш дац. Ницкъахоша дӀахьедина лачкъийначун адвокате, Сулейманова Соьлжа-ГӀалара полицин декъе вуьгур ю, ткъа Кудрявцевга аьллера Ахматан декъе. Пулкован аэропортехь йоӀ каро аьтто ца баьлла. Иза хьенан йолуш яц. Кху шеран чиллан баттахь Сулейманова цӀа йига гӀоьртинера цуьнан вежарий. Цул тӀаьхьа болх, ша еха адрес хийцира цо, дуьйцу СК-SOS тобано. 2022 шеран гӀадужу баттахь бакъоларъярхошка орца дехнера цо, ша кхачам болуш дин лелош ца хиларна, гергарчара сий лардеш ерна кхоьруш ю ша аьлла. ТӀаккха Нохчийчуьра еддера йоӀ. Бакъоларъярхошна хетарехь, къола дина аьлла гӀуллакх шайгара кхоьллина хила тарло, хӀунда аьлча оцу бахьанашца Нохчийчохь лечкъош бу нах. Къилбаседа Кавказехь сий лардеш нах байарх «Правовая инициатива» проекто бинчу талламо гайтарехь, 2008 шарера 2018 шаре кхаччалц схьа 39 адам дийна, царех кхоъ боьрша стаг вара. Оьрсийчоьнан лехамашка велла оппозицин нохчийн жигархо Янгулбаев Абубакар. Цунах лаьцна хаам тӀехь болу карточка гучудаьлла чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин сайта тӀехь. Хьалхо пачхьалкхера дӀаваха дийзира цунна, нохчийн Ӏедалхошна тӀаьхьа а бевлла. Марсхьокху баттахь дийца даьккхира Янгулбаевна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх даккхарх. Терроран гӀуллакхаш дара хьоьхуш интернетехь кхайкхамаш барна. Бахьана ду Соьлжа-ГӀалара стадионехь эккхийтар дича велла президент Кадыров Ахьмад хьахош дина йоза. ТӀаьхьо публикаци дӀаяьккхира. Кавказ.Реалиига хаам бира бакъоларъярхочо ша Нохчийчуьра талламан комитете вала дагахь хиларх, урхаллин белхахоша ледарло ярна. ХӀунда аьлча гӀуллакх айдарх лаьцна Янгулбаевга аьлла хӀума а дац, я цуьнга дина хеттарш а дац. Жигархочунна дуьхьал айдина шолгӀа гӀуллакх ду хӀара. Мангал-баттахь цунах шеко хилира, цо экстремистийн гӀуллакх лелор вовшах тоьхна аьлла. Бахьана дара цуьнан вежарша ИбрахӀима а, Бойсхара а лелочу оппозицин Ӏадат боламан эфиршкахь дакъалацар. Кадыровхоша лачкъийна церан ненах Мусаева Заремах лаьцна хуьлура эфираш. Оцу юкъанна бакъоларъярхочо масийттаза дӀахьедира, цу Telegram-каналаша ша гӀуллакх дохуш вац, я цунна реза а вац аьлла. Янгулбаев Абубакаран нана Мусаева Заремина Соьлжа-ГӀалара колонехь даккха 5 шо 6 шо хан тоьхна. Бакъоларъярхоша хетарехь, 52 шо долчу зудчунна тӀаьхьабовлар политикан бух болуш ду, адвокаташа дуккхаза а дӀахаийтира оцу гӀуллакхехь харцонаш лелорах. Мусаев лаьцначхьана цуьнан могушалла ледар йоллушехь, ехачу заманчохь изоляторехь латтийра иза. ЯнгулбаевгӀеран доьзалера кхиберш декхаре хилира пачхьалкхера дӀабаха. Нохчийчуьра Ӏедалхоша кхерамаш туьйсура царна. Нохчийчохь тӀом болчу шерашкахь адамаш лечкъорах, иштта Къилбаседа Кавказехь нехан бакъонаш хьешарх шаьш юкъахь далийна масалш ООН-е хьажийна Мемориало «Бакъонийн инициатива» проекто. Оьрсийчоьнан ницкъахоша нах лечкъабо, уьш кхеро, шайна оьшу мукӀарло цаьрга дайта я бекхам беш аьлла ду документан тӀехь. Авторша бахарехь, кхерам кӀел нисло терроризмца зенаш ю, бакъо йоцучу герзаш вовшахтоьхначу тобанашкахь дакъа лаьцна бу аьлла шеконаш ерш, иштта ЛГБТК плюс персонаш, Ӏедалхошна я церан гергарчарна критика йинарш. Дукхачу меттигашкахь бакъоларъяран органаша лечкъийна нах латтабо, арахьарчу дуьненца зӀе а йоцуш. Царна тӀехь гӀело латтайо, кхийолу шогалш а лелайо цаьрца, чӀагӀдо рапортан авторша. Дукхачу декъана рапортехь дуьйцу Нухаев Исламан гӀуллакхах. 2014-чу шарахь YouTube-е видео хӀоттийнера цо Соьлжа-ГӀалара элитан кӀоштах лаьцна. Цигахь бехаш бу Нохчийчоьнан куьйгалхочун гергарнаш, кхиболу лакхара даржахой. Цул тӀаьхьа лачкъийнера Нухаев. Кхаа кӀирнахь сов латтийнера иза Соьлжа-ГӀаларчу полицин декъехь. Ша шена доцург дийцийтинера цуьнга. 2020-чу шеран гӀадужу-баттахь колонехь даккха 4 шо хан туьйхира цунна, бакъо йоцуш герз лелорна а, ницкъахошна тӀелатар дарна а аьлла. Бакъоларъярхоша рапортехь тидам тӀебохуьйту сингаттамийн тенденци яржорах, шайн бакъонаш Ӏалашъян хьийза зударий кхерош. Масала, 2021-чу шарахь кадыровхоша Дагестанера шелтере лачкъийра Кадыровн гонерш цхьана йоӀ Тарамова Хьалимат. ЦӀере детта иза шен ориентаци бахьана долуш. Шо сов хан яра цунна кхолламах хууш хӀума а доцу. 2022-чу шеран лахьан баттахь СК SOS кризисан тобано йиллинчу Истеева Давида хаам бира, йоӀ дийна ю аьлла. Балканан, Балканан гергарчу 10 регионаша куьйгаш яздина Украинан гӀортор ечу декларацина. Царлахь нисъелла Серби. Тоххара пачхьалкхан президент Вучич Александр цхьаьнакхеттера Нохчийчоьнан урхалхочун хьехамчаца Даудов Туркоца. Цо чӀагӀонаш йора, Оьрсийчоьнца вежарийн юкъаметтигаш ю, цхьаммо Ӏаткъам барх юхур йоцуш бохуш. Куьйгаш яздар нисделира Афинашкахь. Цигахь вара Украинан президент Зеленский Владимир. Вучич воцчо декларацин куьйгаш яздинера Молдован, Черногорин, Румынин, Косово республика аьлла ах къобалйинчу пачхьалкхо, Боснин, Герцеговинан, Къилбаседа Македонин, Болгарин, Хорватин, Желтой мехкан куьйгалхоша. Куьйгаш яздечу заманчохь цигахь яра Еврокомиссин куьйгалхо Урсула фон дер Ляйен, Европан кхеташонан куьйгалхо Шарль Мишель. Пачхьалкхаш тӀетайра Зеленскийс кховдийначу машаран формулина. Цу тӀехь билгалдаьккхира Украинан дозанаш тӀера оьрсийн эскарш арадахар. Дагадоуьйту, лахьан баттахь Вучича Сербехь тӀеийцира Кадыров Рамзанан хьехамча Даудов Турко. Цхьаьнакхетаран Ӏалашо ца йийцира цара, амма президенто схьаийцира Даудовгара совгӀат, верта а, куй а, дӀахьедира, дуккха а бӀешерашкахь схьайогӀу Оьрсийчоьнан, Сербин юкъаметтигаш шаьш ницкъе хилар дӀагайта аьлла. Сербин, Нохчийчоьнан яц уллора экономикан, политикан юкъаметтигаш, амма Белградо, Кремло юьйцу уьш вежаралла ю бохуш. Цуьнан коьрта бахьана ду Косовца юкъаметтигаш дӀанисъеш долчу дийцаршкахь Оьрсийчоьно гӀо латтор. Доккхачу декъана стохка хаам бора Сербехь цхьаболчу урам Нохчийчоьнан куьйгалхочун веллачу ден Кадыров Ахьмадан цӀарах хила дагахь бу бохуш. Иштта дуьйцура Къуръан Ӏамо школа хила Ӏалашо ю аьлла. Вучичан декларацин куьг яздан сацам хиларх йина комментарий яц я Нохчийчоьнан Ӏедалхоша, я Кремло. Вучич Александра диллина ца хаийтира ша Оьрсийчоьно болийначу тӀамна реза ву аьлла, амма хьалхо цо дӀахьедора, Украине толам баккхалур бац. Билгалбохура, оьрсийн эскаран кхиамаш Белгородан малхбузено Ӏаткъам бо бохура тӀом болийначу юкъанна. Ткъа Сербехь чӀагӀдо, цхьана а агӀонна шаьш герзаш латтош дац бохуш. Амма марсхьокху беттан юьххьехь пачхьалкхан урхалхочо Украина доттагӀаллин мохк бу элира, Косовон суверенитет цкъа а тӀелоцур йоцу. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира кӀиранчохь Нохчийчохь хиллачу коьртачу хаамех Маршонан 25-чу подкастехь. ХӀоттае кхунна лайк, язъе комментарий, цо гӀо дийр ду тхан болх дукхачу нахана дӀабовзуьйтуш. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.